ikhona indlela lokuyigwema ke nje into ukuthi uze ufinyelele ku meningitis lapho ikakhulu I meningitis esikhathini samanje ingaphatha nombani meningitis but esikhathini samanje sesiyibona kakhulu kubantu abanamasosha abuthaka okay so kubalekile ukuthi umuntu asigade aphile impilo right enze sure ukuthi nokudla akudlayo okay kunani kunesiqatha so uyakwazi ukuthi umzimba wakho ulwisane namagciwane okay ikakhulu nje ilokho okunye ke umuntu azokubuza ukuthi ke ngoba amakhanda amfethu afika ngeendleleni ukuthi uphethe umkhuhlane uze kube nekhanda lakho neliqhuma nali neleti yade ekhuluma ngalo umfowethu la nali nanali ngilibona ngani ke le meningitis ke lela kusilo elinye ikhanda ngizolibona ngani so ikakhulu amakhanda lawa for example njoba dusho nje umkhuhlane uzoba nalo ikhanda but umkhuhlane within 2 weeks you expect ukuthi lo mkhuhlane uphele yabo and alihambisani lona nesensitivity to light okay so umuntu mengena endlini ilight iyakhanya uzwe ethi ayicela ucishe ilight iyangixoxa ngenza ngibe worse so iyona ke into engakwenza ukuthi ugcine ucabanga ukuthi lento le kungenza kube meningitis and isikhathi esiningi alibi ingcono ngamaphilisi owathatha ekhaya mhlawumbe oPanado oBrufen alivamisile ukuthi libe ngcono lingehla kancane but lizoba khona lokulishayile okusho ukuthi ikhanda linamandla leli kakhulu